Olá pessoal, tem a senhora Rosário Luz essa lá na Boca d'Urna, onde que ele faz uma análise, de acordo com o seu ponto de vista, claro, eh, sobre tudo as coisas que se tá passa. E chega num ponto que eu acho interessante, porque monta concorda com ele naqueles pontos ali. No bem hoje ali, não dá a minha opinião. Então, a primeira coisa que eu tenho que fazer é lembra-me, tudo o ciclo político te começa e até termina de mesma maneira. Até começa com um partido, lá está, ninguém que ganha eleições, não te perde, portanto, um partido que faz um conjunto de promessas, no hoje Ulisses. Tinha três promessas fundamentais, emprego, transportes, segurança. Não foca naqueles três ali. Emprego, esta tenta mascarar de toda maneira, gosta que já trazer o Rico Monteiro para dar estádio de graça, agora para mona crioulo, cabeça, formação igual a emprego. Não, não. Você pode ter um PhD, você pode ter um doutoramento. Se mercado que está, ou a América, ou a Europa, se mercado que está contrata, se a economia que está funciona, você arranja trabalho, independentemente de formação. Mas você tem na Covergano, lá está, o eleitor infantil. Okay? Transporte, um caos. Na PSV, ele era um caos financeiro. Um sangria financeira, tinha esqueci quanto que PSV está pagava por dia para manter aquele sangria de, de, de TSV tá funciona. Gosto, buca tem. Já tive Winter, já tive tudo tipo, já tive Cabo Verde isso, Cabo Verde Airlines, já bem, já bem, já tive TICV, e que o que tem é uma situação caótica de quem que promete uma solução e que pensa. Quando eu falei aquele que usa ali, chegam a falar, Ave Maria, mulher ali, eu falei exatamente aquele que usa quem pensa. Vamos pessoal, uh, um faz um vídeo há dias ali onde quem fala uma MPD, principalmente Ulisses Correia Silva, e faz promessas grandes na prática, porque tu consiga acompanhar aquele coisa que é fala. Para morrer que fazer. Então, aquele coisa ali. Mas boca pensa na maneira que você faz e pôr aquele coisa ali. Boca fala mole que você faz e pôr aquele coisa ali. Bu fala só aquela e povo chega, acredita e povo bem. Povo bem, povo bem simplesmente. Quando parecia islandeses, eles abrem perna, eles nunca sei exatamente o que é que eles fazem, mas o que é que eles fazem é promete 11 aviões e fica com nenhum. Aquilo é que se faz. Portanto, tem um conjunto de promessas que que foi feito e que tamaria vida de coverdiano diariamente, meu. O empresário crê, até um amigo de meu que está trabalhando na Boa Vista, bem para uma reunião na praia, se a empresa paga 46 mil escudos para fazer uma viagem praia, Boa Vista, praia, Boa Vista. A mim, último, quase 30 mil escudos para ir de volta para São Vicente. Aquele que é um problema, e botar bem na qualquer país de estrangeiro. Brasil, Brasil, que é nem rico nem nada. Botar preços de estado para estado ou até mesmo de um país para aquele outro mais barato, muito mais barato que ele que não tem de uma ilha para aquele outro. Imagina uma empresa que tem uma ambição natural, nós é um país pequenote, você tem uma um ação, digamos, você tem clientes na outras ilhas, bom mês. Só Santiago, só São Vicente que até chegou. Custo que o tempo opera para aguenta com burocracia, para aguenta com transportes, para mando mercadoria, até um hobby e rabinantes de Brava, cumpra-se as mercadoria, espera-se as mercadoria, a mercadoria apodrece na caixa para uma barca capaz. Então, o que que tem é um MPD desesperado com um monte de promessas que, que foi feito. E botei um Francisco Carvalho, uma dessas promessas foi precisamente viagens de avião para 5 mil escudos. Ou seja, o que botei na todo o ciclo era Zé, José Maria Neves na 2001, era Ulisses Correia Silva na 2016, agora é Francisco Carvalho, botei o que criou o Tátia, mas também salva a pátria, o salvador da pátria. Botei um homem que, se me perguntam qual que é o programa de Francisco, qual que é esse posicionamento, nos tem cabo com o emprego? Sim, muito. Você também põe 5 mil escudos de transportes, não coisa que nunca dará certo. Sim, muito. Você também investe na educação, com tudo que os professores sem formação, com tudo que as infraestrutura, Maria, muito. É um bom ponto. Primeiro, ele mostra um Francisco que hoje, na onde que MPD falha, ia fazer uma promessa lá, ia fazer um, um bom crítica ali, que é, mora que você fazer. Ah, tipo, aquele que usa de você tá de preço de passagem de avião, mora que você tá fazendo. Um bom crítica válido. I enkuantu ki mpd, mpd fazeba kel promesa, mpd faze un promesa ki kualker algen si pará pa pensá ta fla, men ma kel-la é txeu dimás ô kel-la é faktível na na bu ténpu di kanpanha, kel-la é pusível, má é kel kuza, pesoal krê palavras bunitu. Pur isu ki ami na nha pontu di vista kuandu N da aserka di viajens inter-ilhas di avion 5 mil escudo é algu faktível? Sin. N ka sabe modi ki es ta ben faze-l, má mi N ta kridita ma é faktível. Pesoal, dja N viaja pa fóra, dja N viaja di un país pa otu i ami N ta odja presus ki N ta fla, Kredu! Kredu! É inpurtanti, má modi? Purtanti, N ka sabe si bu sta ta lenbra modi ki éra slogan di Ulisses Correia e Silva, Kauverdi ten soluson. Má nunka e ka pensa na kes soluson. E odja ma di fla ma ten soluson éra un manera fásil di ganha. Purtantu, nos ileitoradu ta permiti kel-li akontise sénpri. El ta permiti kel partidu ki sta na puder kai di podri, sima mpd gosi i psv na 2016, i el ta permiti parse un algen, ki era Ulisses i gosi é Francisco, ki sta ta ben rezolve tudu prublema di Kau Verdi, ki é un kuza ki ka ta kontise. Un di kes soluson, pur izénplu, ki Ulisses tevi duranti tudu se mandatu, ses dos mandatu, foi pobreza di se governu. Kel governu era governadu non pa algen ki tinha un vizon pa Kau Verdi, ma pa ses boys i ses girls di partidu. Ki foi o mesmu ku o José Maria Neves, ki era algen ki individualmenti es tinha mas klasi profesional, mas klasi pesoal em muitus kazus, ma ki tanben ka sta minimamenti preokupadu ku saúdi di país, es sta preokupadu ku ses manutenson di puder i ku ses karrera pesoal. Purtantu, kuze ki nu ten e ka mpd ta fadja i paicv puzisionadu komu o salvador da pátria, kuze ki nu ten e un ripitison sistemátika di tudu final di siklu eleitoral ki ten na Kau Verdi. Úniku kuza ki nu pode fla ma e difrensa entri es dos e ki normalmenti mpd e 10 anu i paicv e 15. Bon, antis di ben pa kel parti li, bon, Em relason a Ulisses mi atxa ma ma foi um exagero kes promessas, principalmente promessas ke ka consigui cumpri sima kuza di transporte, kuza di saúde, kuza di segurança, na tudo kela nu odja falhas graves na na kes 2 mandato li. I nu odja um Francisco ki desdi início é critica, ah bo alguém ta paga cama di hospital, keli é kuzê? Nos dja nu odja kel pontu la. Nos nu odja ta kritika na kel kuza di avion. Se dia 8 ten kel dibati entri es, kel dibati pulítiku, acho ki é dia 8 sin, undi ki N ta spera ma jornalistas ta faze Francisco, pur izénplu, kel é mau ki sta faze-l i tal i tal i tal. Pamodi faktível el é, é kuza ki é pusível di faze sin. É pusível midjora saúdi di kabuverdianu, é pusível midjora siguransa, N ka sta fla di intxi rua di pulísia, y é pusível midjora kualidadi di transportis y na un bon présu, nun présu asesível pa kabuverdianu. Pamodi kel présu ki sta, el é un présu asesível pa un un grupinhu di kabuverdianu y pa brankus. Brankus europeus, kes ki pode realmenti fika ta viaja mo ki es kre. I es me, es ta kunpra un pakoti interu pa kuza sai-s mas baratu. Sa intende? Nton, é faktível sin, é faktível sin. Ulisses é, é ingana-nu duranti 10 anu ku uns promesas ki é konversa pa boi durmi, ma pesoal dexa pasa. I é kel kuza, bu sta li, bu tevi 10 anu pa bu faze X kuzas, bu ka faze-l, bu kre pa mi pa N akredita ma bu ten faze-l na prósimu 5 anu? N N ka ta konsigi akredita nisu. Ok, bu ta fla, oh, dizastris ki nu tevi, géras ki nu tevi, krizis ki nu tevi. Ok, tra pandemia, tra géra, tra dizastri natural ki é kuza ki bo ka ta pode kontrola. Ma i lus ki nu fronta ku lus ta bai, ka ta bai, ka ta bai, ka ta ben, ka ta ben, ka ta ben, ka ta ben. I saúdi, nu ten kazu di Daru resenti li. I edukason, prufesoris senpri ta faze grevi isu pamodi aes es ka ta sta ben sirvidu, ka ten un sistema pa midjora kualidadi di edukason dentu di Kabu Verdi. Nu ta fika só na kel koru di senpri. Nu ta promete, nu ta insentiva jovens a faze, a studa, studa i ben ser enprendedor pa intupi ses kabesa di dívida. Jovens ta sai di universidadi. Ta konpiti ku otus jovens ki dja tinha saídu di universidadi, tantu na Kabu Verdi kes ki ben di stranjeru. Jovens ta bai formason, munti ta bai formason. Ma, merkadu di trabadju, si ka ten trabadju pa es na prátika, kuzê ki bu kre pa es faze? Nu ten fuga di sérebru duranti mandatu di Ulisses. É klaru, imigrason sénpri faze parti di kultura kabuverdianu, sin. Izisti kel la ki nos tudu nu ta intende ma sénpri pesoas kis sai i izisti kel preson ki na kes últimus anus li pesoas sai i na 2, 3 anu ses vida muda ki bu odja rapazis ta volta pa Kabu Verdi ta ben invisti kuza ki 3 anu atras es ka ta podia fazeba nen pa kunpraba un kaxa pratu pa es. Nton, enfin, nu ba ta sigi li. Fla-m diferensa entri es 2 é ki normalmenti mpd é 10 anu i psv é 15. Kel-li é pamodi mpd é un instituison mutu más fraku. Se kalker géra ta sai otu partidu, kalker géra tudu kumadri ta laba ropa xuxu. Gósi nu ten un géra entri 2 ala di mpd ki dja da saídas, dja da un monti kuza. Purtantu, psv é ka pamodi ka ta ten krizi. Es sta nun krizi ten 15 anu, má si tisidu organizasional é mutu más fórti. El ta aguenta krizi, el ta parse na ileison, el ta perde, el ta aguenta opozison, el ta aguenta ku mutu más forsa, digamus asin, i kel-li é ka mi ki sta ta fla, kel-li é ividenti pelu faktu ki normalmenti mpd ta aguenta 2 mandatu i normalmenti psv ta aguenta 3. Kel parti li di aguenta 2 mandatu i psv ta aguenta 3 El é un verdadi, porém ami N ka gosta pa pa fika más ki 2 mandatu. Más ki 2 mandatu, kel triseru mandatu seria cool si kel algen trabadja firmi, firmi, firmi. Mi N ta akredita ma alvês na un mandatu ka ta da pa faze tudu kuza, pamodi munti kuza é prosesu, nos é un país super burokrátiku i lentu na munti kuza. Ok, oh, dja bu kumesa faze li, má inda bu ka finda-l, má prósimu mandatu el ta kontinua-l. Xa-m akredita, xa-m pusta nel. Ago, 3 mandatu? Unn, unn, N ka ta akredita nisu. En relason a Ulisses, man, na kes 3 promesa bazi ki Ulisses ben ku el na kanpanha na 2016, e ka kunpri ninhun, kunpri ninhun, ninhun. Mi, pesualmenti, N ka ta konsigi odja Ulisses ta ben kunpri 10 anu di promesas ki e faze na 5 anu. Kel é nha opinion, dexa bu opinion na komentariu, N ta agradese, nu bai di forma idukadu. Ok, un grandi abrasu.